Sugani channel tini sung tangnai thaijo bagano thangnai tongo lemon suran thaijo bagano so orang no hambai nai tongo ni bagai so omonga second block ang nai ani thaisingo no bara thanan tongo ni bat mo kumui song dara song phagya mo thaijo panya ni phayo tai thaijo bagan guriti hnai so aro sung thangnani tabo ikon rong naimang khana obono bastang hamani gate sung tabok o gate tui hablainai tai oroni thasuk busuk torbe kha oborong nalainai tai norong no phunong nai video paisa jortui norong nai tongni sung oro 4-5 jona phalajak norong nai tongni norong no sung phunok nai to norong nugui mangkhana omongka habmani ma it choling ketai norong nai busuk thasuk thasa sung tongka omongke thasuk batai tai omongke thasuk bagan nai tongni channel paisa jortui sing tabung sobagya thaisu bagano ko norong nugma khana kulok ko thaisu nung bro phato do rok thaisu bagan ko no ko yang ko chadi dong pai thanang akhmang la ko thaisu bagan 사동동만이 Obono biok thaisu baganai Okay.
그럼 타죽하기 방대로 오케이 타죽 앞에 칸가르 끄상 잡다 이거 타죽 공부를 클라이냐 에이 근데 막안동 이렇게 타죽 발만 내가 차동 꼬미다가 난 얘기지 냉장고는 감봉 쉬다가 가시 무슨 냉장고는 냉 nâng mày không cái chú bà cái chú không biết 이거 papers 라고 있던데 못하냐 시도 프로젝트 너스톤 나치 내 잡고 떠냈던 참에 내가 나랑 내가 이게 타이밍이 라마 양띠 창디 양띠 창이 mà nó 양띠 창이 봐 또 창이 mà phải 손으로 생각나 로케이션 또 타죽 봐야 고무성서 봐냐 봐요 지금 다복 당신의 콜롬가 사둥프라 바르타 해서 봐요 콜롬만이 만수가 요 허자가는 블록 봐냐 탕동거 이 바이트소라 나면 바기 belainya hambai tei narak visit khaine badi amungka lemusorani cha bagan ai cha bagan ganawono mungkin tajuk bagan kata lasher bang haja nok naim ka ane klobo tigo 저도 타juk bagan seng lasero 할머니 블록 abang link di sini tim apa sih 탕라시네 다고 탕라시네 참